Muy buenas, muy buenas, gente. Este es un pequeño tutorial de cómo podríamos mejorar el sonido de nuestro piano. Bueno, en especial el Yamaha PCRE, ya sea 300 y algo o 400 y algo. Bueno, es que como noto que el principal problema del sonido de este teclado es como que ya viene por default, así con mucho efecto. Suena como, por ejemplo, tiene mucho reverb. Suena el eco. Y bueno, ese es uno de mis primeros consejos. A quitarle reverb. En este caso, acá reverb, que no son las opciones. Por ejemplo, está en HAL 2. Quitárselo. Ya creo que es mejor que el sonido esté así puro. Sí, por ejemplo, en los teclados que algunos catalogan como gama alta o los sintetizadores, pues no suelen venir con efecto el sonido, sino suele venir con puro el sonido. Y no sé si esto también influía, quitándolo. Y también tiene que ver con la ecualización. Bueno, aquí en este caso solo me dispone de dos opciones. En flat, o sea que los parámetros de la ecualización estén todos en cero, todos alineados. Pero la verdad como que no, no me termina de convencer. Ya creo que también sería cuestión de gusto personal. Yo le pongo acá como si estuviera con bocinas, speakers. De hecho suena mejor el bajo que con flat. Y yo creo que sería todo, todo lo posible que se puede mejorar en el sonido del piano. Bueno, también en general todo. Que quede con sonido puro. Y también recomiendo quitar el reverb cuando uno toca así en un escenario porque el sonido del piano se pierde en el ambiente. Y por eso se recomienda así que el sonido esté lo más puro posible. Porque una vez me pasó a mí que estaba tocando así sobre el piano y tenía mucho reverb y se me perdía el sonido y yo me perdí a mí mismo y me equivocaba en tocar. Bueno, y esto también una recomendación así en general. Si uno quiere mejorar el sonido también, o bueno, es consejo a la hora de conectar en una bocina, es conseguir una caja directa. Aquí voy a mostrar una. Esto lo compré en Mercado Libre, pero no salen tan caros como yo pensaba. Unos 500, cerca de 500, ya sea a veces unos 100 pesos más o menos. Esta es una pasiva, o sea, no requiere energía, creo que se alimenta con la propia impedancia que emite el teclado. Y por ejemplo acá usan
Mm, En esta parte donde se conecta el plug, del, el plug, aquí en este caso se conecta acá y si vas a requerir un cable de micrófono y, y este pues va de salida y lo conectas ya sea a la bocina o a la mezcladora. Esto es porque la señal que manda el piano es muy alta a comparación de la guitarra y del micrófono, por lo cual siempre vas a tener un sonido muy saturado si lo conectas sin nada a la mixer tu piano y te va a estar limitando mucho en nomás así como que en volumen bajo lo vas a tener aquí tu piano, no le vas a subir muy bien y o no lo vas a poder ajustar con mucha comodidad el volumen y por ende esta cajita pues se encarga de nivelarlo a como si fuese señal de la guitarra o del piano. En este caso pues acá hay un switch que señala menos 0, bueno, a 0 decibelios y este es lo que le reduce y no tengas problemas con el volumen a la hora de conectar con alguna bocina. Y bueno, eso sería todo. Un pequeño consejo, un pequeño aporte de mi parte. Y sí, sería todo. Ojalá les sirva y les deseo pues lo mejor a su talento, que sigan mejorando y sigan aprendiendo, ya que uno como un músico, bueno, en cualquier hábito uno no deja de aprender. Así que esto de mi parte, cuídense y tomen agua y amen mucho a sus papás.